Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, drama di video kali ini ada kumpulan ondel-ondel lagi pada ngeliatin sapi. Nah, sapi kok diliatin? Eh, tahu kagak teman-teman, sapinya malah lepas. Nah, lu bagaimana tuh? Nih, teman-teman, langsung aja kita lihat videonya. Lah, pada ngapain itu ya? Si abang sama si empu pada ngumpul di sono. Waduh, ayo ke sono juga dah. Kayaknya seru tuh. Eh, tapi mukanya udah ganteng belum ya? Aduh, jangan sampai kelihatan belum mandi nih. Ini aduh, ada apa sih, gatal banget. Kecoa apa kali ya? Aduh, ya ampun, maklum belum mandi ini 2 hari. Aduh, apek-apek dah. Kita kesana dah. Halo Bang Empo, halo, halo. Empo, Abang. Hei. Si Junet ngapain tuh di situ? Sini Net, ngumpul bareng Aye. Iya Net, ngumpul di mari. Ayo sini. Katanya aneh-aneh aja dah, ah. Ngajak ngumpul di tengah kebun. Emang kagak gatel apa dinyamukin di situ ya? Orang mah di kafe, kayak di kafe sambil ngopi. Ini mah di tengah kebun. Ada, ayo di mari aja dah. Lagian pada ngapain di sono, Bang, Po? Ini nih Net, lagi ngeliatin sapi-sapinya Babe Sabeni sama Empo Mina. Hah? Emaknya mana, emak? Iya Net, kemari aja ngapain? Sini ngumpul, jadi sono. Iya mari, sapi-sapinya gede-gede banget dah. Sini, sini bang. Ada segala sapi pakai diliatin. Di tempat aing mah sapi didiemin aja, kagak dilihat-liatin dari zaman dulu ge. Aduh, ngapa ya? Kalau udah pengenan Idul Adha ini, aduh, sapi jadi artis sekarang diliatin mulu. Jangan dilatin Bang, Po. Ter-GR tuh sapinya tuh. Hehehe. Nah, apa ya kata? Nah, udah cengar-cengir aja no si sapi. Hehehe. Tolong, tolong, sapi babe lepas, tolong, Huh? tolong. Oh, no. Tolong, tolong, sapi babe lepas, tolong, tolong. Ah, apa tuh si babe? Sapinya lepas. Oi, tangkepin no. Ah, kagak, ikan cewek kagak berani ai. Ah, bagaimana sih? Oh, no, no, tangkepin. Oh, iya juga kagak berani. Tolongin, Bang. Tolongin ngapa? Lah, bagaimana sih jadi pada kagak berani? Ah, iya juga kagak berani sebenarnya ini. Ah, daripada nangkep-nangkep sapi, diceluduk iya, iya. Ah, kagak mau dah. Ayo mendingan pergi aja ya. Dadah, maaf, maaf kata ini ya. Ayo kagak bisa bantu. Dadah. Tolongin ngapa? Gimana, Be? Ketangkep kagak sapinya? Waduh, gawat nih kalau misalkan kagak ketangkep. Kagak ketangkep, bagaimana nih sapi ayah? Bruh. Aduh, gawat dah. Kalau si babe nangis, Neng, ambilin obatnya babe itu, biar babe kagak nangis, biar diem. Iya, Ma, iya. Nih, Ma, obatnya. Kasihin dah cepetan, biar kagak nangis, malu diliatin orang-orang. Iya, Neng. Nih, Be. Cup, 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 cup. Hah? Jangan nangis lagi ya, Be. Jelek, malu diliatin orang-orang nanti. apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel yang jadi sopir truk oleng. Nah lo, bagaimana tuh teman-teman? Jangan ditiru ya teman-teman. Ini adegan berbahaya. Kan ondel-ondelnya ditangkap polisi, rasain dah tuh. Hehehe. Bang, bang, stop bang. Bang, oleng bisa kagak bang? Bisa aja. Bisa, tapi Aing mau minjem boleh kagak? Boleh, boleh. Emangnya bisa. Lah bisa dong, minjem ya. Bentaran dah, seputaran mah. Ya. Iya. Asik nih, Aing nyobain truk oleng nih. Wah, enak ini mah. Wah, ini mah bisa, apa juga bisa ya mah. Ah, enak dong. Oh, bisa, Bang. Om, oleng om. Selamat siang. Boleh diperlihatkan SIM dan STNK-nya? Pak polisi, mohon maaf nih, Aing kagak punya SIM. Loh, bagaimana sih? Ya udah, STNK-nya aja sini. Boro-boro STNK Pak polisi. Lah, ini aja Aing mobil boleh minjem. Kamu ini bagaimana sih? Kamu tahu apa kesalahan kamu? Kagak Pak polisi. Apa ya Pak polisi kalau boleh tahu? Kamu itu berkendara ugal-ugalan, bisa membahayakan diri kamu sendiri dan orang lain. Ya udah Pak polisi ya, Aing minta maaf aja deh ya Pak polisinya. Ya udah abis ini Aing kagak ngulangin lagi dah, Aing mau pulang aja ya. Loh, nggak bisa gitu. Kamu harus ikut saya ke kantor. Wah, jangan ya Pak polisi. Ya ampun, masuk ke kantor mau ngapain? Kagak usah, Aing udah makan. Siapa yang mau nawarin kamu makan? Ya elah Pak polisi, jangan ngapa. Udah, ayo ikut sekarang. Ah, nggak mau, kasihan emak Aing itu di rumah. Ah, ma, tolong Aing, ma. Ya ampun, Aing masa ini.